Sa headlines kan mga barata, saro ang pinagbawian nin buhay matang 40 katawang dinara sa ospital matapos but magkakanin nilubak nakamuting kahoy sa Magaraw, Camarines Sur. Rural Health Unit kan Magaraw, Camarines Sur padagos ang pag-imbestigar sa subod food poisoning sa barangay Karangkang kang nasabing banwaan. Mga residente sa apektado kang demolition sa barangay Santa Cruz, Ciudad kang Naga, tatabangan kang lokal na gobyerno. Halang ko na bilang ng road crash na rehistro kang Siyudad ni Naga kanakalis na taon. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Saro ang pinagbawian ng buhay mantang sobra sa 40 persona ang idinalagan sa ospital matapos magkulog ang tulak, magsuka asin manruluya. Ang sinabing kausa ay ang kinakanan ni lubak na kamuting kahoy. Aramunta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Panunin pagmundo si Nanay Rosario Cortesano, ina kang biktimang sa Herbert Cortesano, 35 anyos kang barangay Karangkang, Magaraw, Camarines Sur. Saday kay ni pinaguhon na pagtalikod sa kinaban, kang sayang aki huli sa nasubod sa pagkakaning nilubak na kamuting kahoy. Istorya ni Nanay Rosario, ika-50 kumpleanyo kang maestrang si Emily Agripa na sidang kabarangay kang nakalis na Lunes. Huli ta kabarkada ang aki kan may okasyon, nag-atender sa Herbert. Alagad amay ka nakalis sa Martes, nakamati na subot ng pagkulog ng tulak ang biktima. Ano po siya, tigkawan po ako, ma, nagtataratig ako, pagbuhat ko talaga, grabe si Takig. Grabe talaga si Takig. Makulugon niya ang tulak ko, hindi nung nagpipiripit kang tulog ng tulak. Di nagkuha po akong parabulong, binulong man po siya, dahil na po nga napupundo si Takig. Okay, soob mo nga siya, di inaulian na po siya, kang si Takig niya. Hindi iyo, sabi po, nasibang pa, nagpainibang. Tapos makulog pa mamangay ang tulak ko, para kainom ko ng bulong, Gatorade, tubig. Tapos iyo po yan, paghigda niya po, dahil ko lang siya pig-irok pagpangudto. Tapos sabi ko, napaturo, kasugma po. Tapos iyon na po, pag-agi kan si makuapo kong daraga, lulwa, si Tito imbit niya, hurulog na baga sa tukawan. Di pag luwas mi po, yun na to, ikilas-kilas na po. Hindi pong tukawan mi, yun lang po dyan o. Dumala siya. Yan po siya. Tapos dinalaga na sa ospital. Hindi po, dinalagan mi na po sa tukawan. Ano sabi ko? Pag agap-agap mi po, kaya nagkikilas-kilas na siya. Kamali sa nag-atender kang birthdayhan ang kaluluwas pasana sa ospital na si JB Linganay kang kaparyong barangay. Istorya ka ini, bihon saka nilubak sana ang sayang pinagkakan. Nag-birthday po kami, ito pong kinakang ko malang po, beyond saka ito pong linubak. Yung malang po to. Tapos, ano, May naman pong iba. tira ka mo nagdunan po. Dakol po kami. Gabos ka mo nagkarakan. Iyo po. Gabos din ka mo na ospital. Iyo po. Pero si Dayman nagkakatong Dayman. Si iba spaghetti man lang po si kinakan. Dayman siya na kulugan tulak. Maging ang bilog na pamilya ka nag-birthday na maestra ang yaon man ngunyan sa ospital matapos na kulugan ng tulak. Solamente sa rong aki subot kay ni ang nakasalbar na nagkakanin ni lubak na kamuting kahoy. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, palagos pa ang ginigibong pag-imbestigar kan Rural Health Unit kan Magaraw, Camarines Sur dapit sa food poisoning sa barangay kan Karangkang. May follow-up report si Melvin Machado. Dahil patapos ang case investigation kang Rural Health Unit kang Banwanin, Magaraw, Camarines Sur sa pangingenot ni Dr. Irvin Philip Ablay sa sinasabing food poisoning sa barangay Karangkang. Alagad sa sedang pag-imbestigar, pagkakanin kasaba o kamuting kahoy mangiraray ang pinagtutukdo ka mga dinara sa ospital. Sa sedang record, 23 na adult asin siyam na aki o minor de edad ang yaon sa ospital. May tada pa man subutin nilubak asin kabali sa ipinadara sa ospital para ma-examine. Still ongoing po ang case investigation. So far, ang natali mi is 33 sarong death.
23 na adult patients, 9 pediatric patients. ang Sa affected. mga relatives sa pagtaraid sa Pagtaraid, oo. May mga relatives din kasi dakol-dakol din dasinda duman sa household. So itong sample, itong sinasabing kasama, may sample kitang pigko para mahiling kung ano ang Actually, may natada duman and tigdara na siya. Kaiba ng katong mga patient, tigdara pa duman sa ospital. Marikas man sinaging aksyon ni punong barangay Ninita Aspek kan barangay Karangkang asin nasusog sa iba pang may pinagmamate sa sedang record 32 ang nadara sa Bicol Medical Center, 8 sa infirmary sa barangay Carolina asin may nakapuli tulos na day narugado na 6 na persona. May sinugo po ako digdi sa BSWBNS, Barangay Council. Na-trace po itong mga posibleng nakakakan kansi ito pong sinasabi nindang nakaudong na ni pong linubak. So kaya po nag-abot sa arog kaya na bilang si nadara po sa ospital dahil anticipate ko po kaya ito na baka late reactions lang. Kaya pig-arami po talaga kung si isa ay nakakakanduman na daraho na sa ospital. Kinumpirmar man ni Dr. Ablay na ang kamuting kahoy subot na day tultol ang pakaluto ang pwedeng makahilo. So allegedly kasaba daa. So iyan mataw kitang information apat sa kasaba. Kasi usually ang kasaba, pag di mo siya nabalatan ng gayo, di mo siya naluto ng tultul, may mga cyanogenic glycosides kasi siya, which causes cyanide poisoning. So nakakaganda naman talaga. Pag di proper ang pagkakaluto. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Sa kasumpay na Bareta, huli kan pangyayari sa barangay Karangkang, Magaraw, Camarsur na may na ospital asinagadan huli subot sa pagkakanin nilubak na kamuting kahoy. Nag-abiso si punong barangay Ninita Aspe sa sayang mga kabarangay na dain na mo na magluto nin kamuting kahoy maging inigulay o kakanin. Ang advice ko po ngunyan, sir, dahil na po na magluto kang kang kamuting kahoy. Iwasan na mo nang magluto ng kamuting kahoy, gulay man yan o itong kakanin. Iwasan nang una po. Tapos po kung sakali man na talagang dahil maawasan magluto, siguraduhon na talagang lutong-luto. Sa iba pang Bareta, benchmarking as in observation visit ginibo sa Population Commission Manila kan mga barangay opisyal kan syudad ning Naga. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Ginibukan mga barangay kagawad na nagkakapot kan Committee on Health and Nutrition ang pagbisita sa Population Commission sa Mandaluyong asin iba pang lugar sa Metro Manila kan nakaaging simana. Objeto kan nasabing programa na may makuang ideya asin na mga programa nasabing mga opisyal kan barangay na makakatabang sa paghuros kan bilang kan teenage pregnancy sa kada barangay sa Naga asin ang tamang pagpaplano kan pamilya. Nakaabot po kami duman sa Family Planning Office of the Philippines, nihuli po sa moyang ginibong benchmarking kang gabos pong barangay health committees. Nag-federate po kaya ang Committee on Health sa Naga City and nagplano talaga kami makaabot duman para mahiling si mga best practices kan mga lugar, si Mandaluyong, Valenzuela and then duman sa Quezon City, especialmente duman sa nagpasyal kami doon sa Angat Buhay Foundation Padagos. And then duman sa FPOP, nakaulay mi si head duman. And then napag-urulan si mga programang ipidadaranin dati gigibok ang Family Planning Office of the Philippines as in mga programang pasiring sa mga barangay. Na kung saan po ang natutukan ko duman yung pansin itong programa po tungkol sa teenage pregnancy. Na kung saan ang sa mga pong barangay, gawa ng mga case na rugayan. Sabi ko, yun yung sa kuyang pupuruto na adal igdi sa Mandaluyong para madara ko sa kuyang barangay. Itong mga practices na dapat, mga programa na dapat gibuon para sa mga teenage pregnant mothers. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang news break, mga residentes na apektado kan demolition sa Barangay Santa Cruz, tatabangan kan lokal na gobyerno kang Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbalta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button
at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Padago sa mga bareta, dadagusan kan mga apektadong residentes kan Barangay Santa Cruz, Ciudad Ningnaga sa nagpapadagos na demolition. Pinag-andam na kan City Social Welfare and Development Office. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Nakandam na ang modular tent na dadagusan ka mga apektadong residente sa nangyayaring demolition sa Barangay Santa Cruz, Ciudad Cagnaga. Yaon ini, nakapwesto sa evacuation center niyaon sa Barangay Santa Cruz Development Site. Si Ma'am Eden San Andres, Social Welfare Officer 1 kang City Social Welfare Office Cagnaga, asinan sa mga pag-iriba ang nakaandam na sa pag-asikaso sa mga residentes na madulok sa sainda. Ngunyan po, pigpapaput po kami ni Mayor ng evacuation center. So ini po, ma-serve as evacuation center, maputa po kaming mga tents, and then kami po as CSWD, as lead agency, kami po ang maasikaso katong mga evacuees na madigdi po. Ano po. So, ipoprovide po sinda ng food packs, kung mag-igdi po sinda, sakaling mag-igdi sinda, and then kompleto man po ng facilities. Pwede sindang magturo, pwede sindang magluto, may lutoan po, tas may labahan sa likod. So, ang water po, ang CR, okay man po. So, ini po, para po talaga sa inda. Ano. Tapos po, habang nag-i-stay po sinda digdi, ipoprovide po sinda ng pagkakan. Kung ang may pupulian na lugar ang apektadong residentes, andang pagraray ang CSWDO na tabangan sinda. Tatabangan din po sinda na makadisposisyon kung ano po ang mga masurunod na plano po ninda. Na kung halimbawa po, gusto nila po maguli sa saindang kung saan po sinda gusto maguli, ma-provide po kaming assistance para makauli po sinda, para makasettle sinda. 25 pamilya ang pinaglalauman kang CSWDO na mapasiring sa evacuation center kan syudad. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Ma'am Eden San Andres kan City Social Welfare and Development Office na igwang privacy ang madago sa modular tent.
Pagpapasiguro man ini na susunod ang protocols na igwa pa man subuot nin huma nin COVID-19. Ano na? Decide mi po na mag-put up manggiraray mga modular tents, ang apod po digdi modular tents, para po may privacy man giraray. Saka may COVID pa po bagangon yan, so para igwa man po giraray sindang distancing. Padago sa mga bareta, joint organizational meeting kan mga lokal na gobyerno sa Camarines Sur, inatenderan kan PNP Camarines Sur. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Pigkondusir kasud ba ang joint organizational meeting kay bahan ang Provincial Development Council, Provincial School Board, Health Board asin Provincial Peace and Order Council. Sigon kay Police Major Maria Victoria Abalaing ang tagapagtaramkan na Camarines Sur Police sa Provincial Office. Objeto ka na sabing pagtiripon ang pag-implementar ka na kada munisipalidad, kada mga lokal na ordinansa na dapat masunod, kada mga residente sa kada banwaan. With regards po ito sa implementation, strict implementation ng mga municipal ordinances ng ating local executive, local chief executives ng mga municipalities ng Camarines Sur. And at the same time, revisiting ng mga duties and functions ng ating mga local chief executives. So, nandun po, attended po siya ng mga mayors. Kung wala man po yung mayors, ng respective representatives po nila. And we will be having our tentative schedule again ng POC meeting natin sa last quarter ng by November. Sa mga masunod na aldaw, igwapa ni na mga nakatalaanin pag-urulay na obhetong makatabang sa kada munisipyo sa probinsya nin Camarines Sur. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pinag-anunsyo ni Public Safety Office Head Rene Gumba na sa Indanaman subuot pinagbalyo ang opisina kan Traffic Management Division sa Plaza Quezon. Huli kaini mas madali na subuot magpaabot ning reklamo o sumbong sa nasabing opisina. Ipaaramta lang sa publiko na sa tuyang Traffic Management Division pinagbalyutan na duman sa Plaza Rizal, sa Plaza Quezon, sa stage mismo, sa opisina duman, ang naka-station na duman ang sa tuyang Traffic Management Division. So gabos na mga concerns ta manunungod sa trapiko, maski sa mga pampasadang trimobile, mga padyak, mga jeep, duman na po pwedeng idulok ang mga concerns, reklamo, pag-umaw, pati sa mga nawawara, mga lost and found sa mga trimobile, sa mga jeep, duman na po. Naging mas accessible ang satuyang transaksyon sa transport sector kung yaon duman sa kasentruhan. Mientras tanto, pinaghirasman sa publiko ni PSO Head Rene Gumba ang bilang kan road crash sa Siyudad Dingnaga kang taong 2021 kung saan nakarehistro sa buot ng 1,032 na insidente. Ang nasabing bilang ang halangkaw na buot nindang maibaba sa masunod na mga taon sa paagi kan mga programa na sa indang ipapasunod. Kang taon na 2021, ang total reported incident sa Satuyang Communications and Emergency Services Division, 1,032 road crash incidents. Ang may mga injured digdiyo, 450 incidents. Ang mayong mga injury, 582 crashes. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.